À quoi ressemblerait le clavier custom de R2-D2 dans Star Wars? Un mélange fascinant de technologie futuriste et d'artisanat extraterrestre. Imagine des touches luminescentes, rétroéclairées dans des nuances de bleu et d'argent. Chaque bouton, une miniature de la fusion entre métal et circuits intégrés, offrant une sensation tactile incomparable. Les touches, disposées en forme d'hexagone, avec des symboles aliens inscrits dessus, comme un mélange de glyphes et de pictogrammes. Certains boutons sont plus grands, conçus pour des fonctions spécifiques, permettant à R2-D2 d'interagir facilement avec son environnement. Les claviers sont entourés de lumières pulsantes, signalant l'activité de R2-D2 avec un rythme hypnotique. En plus, il y a des sections modulables permettant d'ajouter ou de retirer des éléments selon la mission. Ces panneaux s'illuminent différemment selon les commandes exécutées, créant un spectacle visuel captivant. Ce clavier n'est pas qu'un outil. C'est une extension de R2-D2 même, reflet de son caractère et de sa personnalité. Il est bon de noter que ce dispositif serait parfaitement adapté à ses besoins d'astromech, alternant entre des fonctions de pilotage et de réparation. Chaque pression sur une touche pourrait déclencher une séquence complexe, permettant à R2-D2 de déployer ses qualités d'ingénieur et de pilote avec une précision chirurgicale. Le design, épuré mais organique, s'harmonise avec le reste de son corps, véritable tableau d'interface qui semble vivre, réagissant en temps réel aux situations. Voilà un clavier qui ne serait pas seulement un outil de contrôle, mais une œuvre d'art technologique, renforçant encore plus le charme de ce personnage iconique.